Mor ei presentation-an olode, bisoyan olode icche amar goda Arunachalor Chakmagun, Chakma Hajongunotte. Recently mane hi hoi ekkan dega jeye, Drishyamuni Chakma, te je APCSU president olai, te election petition je nahi case gocche, te siyan je withdraw gocche, siyan te hitte withdraw gocche, siyanor bisoy lonei mui ecche jonogono idu mui uposthit oyongi, jahote maximum manjo idu ei hoboran lumi paregoi para. Ami bekkune obogoto je Drishyamuni te MLA darana poredi election-ot je tar nomination reject guri dinei te almost 3 mas, 3 majo pore te case file gocchegoi present MLA bo against-ot. Te senotte sen je ikkunu recently te withdraw gocche, senor bisoy loi hi karon oi pare, karonani hi oi pare, tar udessoyan hi, hi karone te withdraw gollo, seno bisoy loi mui iyot, mui iyen alochona guribatte jem. Amar Chakma somajot, goda Arunachalor Chakma somajot onek mukkobadi ba biret biret muluk muluk, habideng muluk muluk leader agon. Kintu ama somajot je ei durgotonani je oi jar, amar somajot je ei corruption-ani je oi jar, jatto je mane position-an je level amar jador je ami agedi jana dorkar, siyen je toledi ejer. Ama jat Chakma Hajongor jattore je level-an je tole pele dedon, siyenor do hiyo jone question guriye nei. Mui ekkono pojjonto social media-t se dhoronor gurinei dega no jai je mane hi dhoronor hitte te withdraw gollo se case-an, te hitte file gocche se case-an. Te senor do hono social media-t dega no jai. Senottei mui hoyek din, almost je hoyek din selong je Chakma somajot bekkune mane hi hoi, jadoge te mudobor bodrolok, jadoge te gom sodan, jadoge te mane biret mane iye on, mane hi hoi, gom sodebak, somajor proti hoda hobak. Kintu ei je poristitini je create oi uder ama Chakma somajot je ekkan decline, amar Chakma somajot ekkan biret ini mane hi hoi, amar je decline or ama Chakma somajot je nangani je harap or. Te siyenor proti hiyo jone question raise guriye nei, hiyo jone hoye nei. Te aja gorong mui jen nahi present guribatte jem, tumi siyan bujibar chesta guriba. Asole prothom mane mui jen nahi hobar sangor, siyen olode ei je APCSU dojora ekko faction je nahi Drishyamuni te siyot netritto der, se netritto under-e te je bina resignation oye, bego first of all do amar APCSU bo hi, siyan olode bujo puribo. APCSU bo olode ekko apolitical organization, mane non political organization. Te non political organization onei se bylaw mudobor ek pajarat thoi tui mudobor hon dhoronor leadership giri, siyen do public-e tumi nije obogoto. APCSU-t bylaw-t lega age hono ekko executive members ok ba jiguno ekkan dangor position-ot thok, te hono mane politically directly involved no obo gurinei se dhoronor lega age. Te se dokkani thenei tei APCSU bylaw-t ullot pullot gurinei, bek violate gurinei, tobuyo te mane hi hoi, somajjoi alochona no gurinei rede rede ekkan decision nile, MLA nomination file gurilo. Nomination file gorana pore siyen do haroloi public-koyo consultation nei, tar executive team-boyo mane hi hoi, bodoi alochona no gore, bylaw puri pellun doi. Siyan poredi jokke nomination reject gora helo, nomination reject gora henei te nije Dain Times-ot ene hoyegi, te bile iyen justify noi, ami judi hono jone iye no golleyo, te mane legally siyen approach obogoi se dhoronor gurinei hoyegi. Te siyan do hoda bad, election-o obar agediyo te onek somoy peye, je nomination scrutiny rejection ona porediyo te somoy peye, tobuyo file no goregoi. Election result oi oi se porediyo Se poredi te mane hi hoi, te case file gollogoi, election-an petition file gollogoi, existing MLA bo against-ot. Senotte amattun context-an olode bujo puribo. Te hitte file gocchegoi? Te jokke file gurilogoi, file gorana poredi public-ottun donation, public-ottun chanda potro lobatte te Facebook Live enei appeal gocchegi. Onek manjottun chanda potro tulo oye. Te hiyo jone 1000 tenga don, hiyo jone 500 tenga don, hiyo jone 200 tenga don, hiyo jone 50 tenga don, onek jone onek tenga don. Mor question-an olode, bap-bei ma-bon lok, te tumi tomattun ekkan question gorana jane. Te jokke nahi case file gocchegoi, iyen jador case baneye. Te jador case banenei banei, te je hono mane hi hoi se case-an withdraw gocche. Te se case-an jokke file gocche, sokkene te do somajottun siyen jador case banei banei, Chakma Hajongor case banei bunoi te chanda potro tulli. Te siyen chanda potro tuli tulai ei je case-an withdraw gotte siye te jo haroloi alochona no gorilo. Te je manuchchune chanda don sigunoi, sigundoi alochona gocche. Sigunore hi oye? Te ei je public-ottun hono se ijebpan hona dibo? Je manuchchune case-an fight guribatte jador case ijebe te makke amar public-e jat bhei bonune jador case ijebe tarayo siyen convince onei don, se tengaun don. Te se tengaun je case-an fight guribatte donde, hono withdraw guribatte do no don do. Se case-an fight guribatte do donde, hono withdraw guribatte no don. Te se jawabpan te pokkono bocchon hocche 4-5 din oi gelogoi. 4-5 din te se case-an fight guribatte, juddo guribatte do sokke appeal gocchegi. Te je case-an withdraw guribar onei, te withdraw oneyo Facebook, withdraw guribar oneyo Facebook Live ene no hologi, withdraw gorana poreyo no hologi. Te senor do hidden agenda, picchendi je background-ot sen ekkan biret nijor selfish motive age. Se motive-pan hi? Te senotte bap-bei ma-bonune hiyo jone ekko question no gorodon. Hi karone withdraw gollo? Hi karone mane iye gollo? Te se ikkunu se judiyo withdraw gocche de oi, je manuchchunottun tenga poje tulle, sigune do hono case-an withdraw guribatte tenga no don. Sigune do case-an jidibatte tenga don de, fight guribatte tenga don de. Te siguno tengaun te ikkunu sudi ijebe te mane hi oi, sudi ijebe te return guribo. Je manuchchune tenga don sigunottun do right age, odhikar age. Tarar mane je tenga, je manuchchune tenga don sigunor do odhikar age. Mo tengaun mui je tore mane jador case ijebe mui jokke nahi dong, tui sen personally je tui mane withdraw gocchos do. Mui do hono withdraw guribatte tenga no dong. Ami do case-an fight guribatte tenga de di. Te se tengagun ukku te sudi ijebe dibo nahi? Te jidukko nahi tenga tulle sen honodin tumi social media-t dekko bile iyen jador case, ei jador case-anotte receipt book habinei je idukko tenga tulo jeye. Se tengagun mane te honodin ijeb pan de. Tubuyo edokkani jinis onei oyo. Ami Chakmagun, Arunachalo Chakmagun eto bodrolok ami. Jat somajot je edokkani jinis je durgotona oi je, edokkani je corruption oi jar, amar Chakma somaj je tole pore, tobuyo mane ami mane ekkan mane question usit hodangan pocchonot hobar pocchonot dorer ami. Usit question an pocchonot ami guribar dorer. Je manuchchune tenga odon, oido hodon de oi 50 tenga, 200 tenga. Kintu se 50 tenga, 200 tenga ekkan mane collection guri guri ecche, sigun lakh lakh tenga je tulle, se tengagun hon hi gollo? Finally withdraw gollo. Siyen do biret ekkan mane jado case sokkene do hoyegi, Facebook Live-ot ene hoyegi. Hiyo jone bol no dileyo sal bijinei ole mui nije nije case-an fight gurim, se dhoronor gurinei dangor dangor hoda hoyegi. Jaga madi bijinei, ghor bari bijinei, tuli bijinei bole bile te gai gai ole yo mane hi hoi, case-an te juddogan sen bale gai fight guribo. Jahote ejette dinnot Chakma Hajongune mane MLA dare paron bara siyen gul. Tumi babi paro, amar Chakma Hajongor Arunachalor je Chakma Hajongor position-an age, se position-an, se dignity-gan, se ijjottan, jar je amar je ekkan khemota, amar ekkan je sahoj, siyen hon level-ot pele dilo goi te.